Nyan watèe drop, salah lé keu polisi. Watèe kawoe rumoh, kapeugah lé mamak lôn drop lé polisi. Mak-mak kapeugah keu polisi. Watèe mupok keuh, watèe kacok surat, bak polisi di keudeh mak keuh tu. Nyan troh keudeh barô geuklik mak keuh, "Pak, tolong saya, Pak." Mak keuh bahasa Indonesia lagèe haba manyang di gampông. "Mak, tolong saya, Pak. Anak saya salah, Pak. Bagaimana, Pak? Kayak mana lagi, Pak, anak saya, Pak? Sudah tabrak orang, Pak. Kayak mana, Pak? Tolong saya, Pak." Geuklik mak keudeh rumoh sakét. Geuklik mak keudeh kantô polisi. Jinoe nyoe beungèh keuh keu polisi nyan. Tapi watèe ka musibah, mak keuh gaklik u rumoh sakét ngon bak polisi gaklik. Geulakèe bantu bak polisi, kiban cara aneuk lôn bèk jeuet keu teusangka, bèk katheun aneuk lôn, bèk katheun honda lôn. Watèe lagèe nyoe memang beutôi mandum han geupatéh lé ureueng chik keuh. Tapi watèe ka keujadian singoh nyak ka rasa keudroe. Kamoe cuma meupeugah sagai. Masalah beungèh keu polisi ka keuh beungèh keudeh keu polisi. Sabab watèe patah aki keuh, droe keuh nyang rasa nyan, keu gob. Nyoe awak droe keuneuk jeuet keu dokto, keuneuk jeuet keu polisi, keuneuk jeuet keu peue lé singoh. Gara-gara patah aki, keulecet muka, patah boh idong, gadôh igoe keuh. Ka han jeuet lé ikot sapeue-sapeue. Payah duek di rumoh. Payah duek di rumoh. Reuncana na awak galak keu kah, ka na jadah galak lé, ka gadôh igoe. Gampông tu galak lom. Nyoe. Ya, ban ka patah aki, watèe kajak ka meunan, ha. Ha, beuna na ureueng galak lom awak kah. Na galak lom ureueng awak kah, na lé. Sidroe keu rumoh, ha, meunan. Watèe kajak. Hah? Ka deungoe? Helm ka pakai. Watèe lagèe nyoe sang ka brok that akai polisi keuh. Na brok akai polisi? Brok juga peugah. Ka peugah brok juga peugah. Na brok? Hana ka na iku polisi. Nyang ka iku polisi bukan ka peugah.